ס'האלט מיט די גמרא דף פ א עמוד א', אמר רב המנונא, אומר היה רב שמעון, ווייסט בערך זעקס זיבן שורות פון אויבן, אכט שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, בן בחודש sponsor רבי יורי עקסטין, לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בן ימים בן רבי יעקב, לעילוי נשמת די באבע רב זכרונו לברכה, רבינו שלמה בן רבינו בנציון עליו השלום. אמר רב המנונא, אומר היה רב שמעון, אין אותו ואת בנו נוהג בקדשים, דער איסור פון שעכטן די מאמע מיטן קינד גייט נישט אן ביי קדשים. מאי טעמא? What's the reason? כיוון דאמר רב שמעון, רב שמעון האט געזאגט א יסוד אין שס, אז שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה, א שחיטה וואס איז נישט מתיר קיין פלייש מען זאל עס קענען עסן, מען זאל עס קענען לייגן אויפן grill, הייסט נישט קיין שחיטה אז מען זאל קענען זיין חייב אויף דעם any איסור וואס איז נוגע. אויב אזוי, לאמיר געדענקען, שחיטת קדשים, נמי שחיטה שאינה ראויה איז נישט מתיר קיין פלייש צו עסן, לגבי אויב אזוי גייט עס נישט ארבעט, עס איז נישט considered אז ס'איז מתיר א פלייש צו עסן, און ממילא איז considered א שחיטה שאינה ראויה. פארוואס הייסט עס א שחיטה שאינה ראויה? ווייל ווילאנג מ'האט נישט געשפריצט די בלוט ווערט נאכנישט די פלייש מותר, so די שחיטה איז נישט עפעס וואס איז מתיר, so ווען די שעכטסט די קרבן איז נישט די שחיטה וואס איז גורם זאלסט קענען יענע טאג אויפן קינד און די מאמע זאל זיין די איסור פון אותו ואת בנו, because there's another step that has to happen in order for עס צו הייסן א שחיטה which will trigger די איסור פון אותו ואת בנו. מ'דארף דאך טון זריקה. וואס רבא האט רבא געפרעגט א קשיא, ס'האט געלערנט אין א ברייתא אותו ואת בנו. קדשים, מ'רעדט וועגן קדשים. אומר היה ר' עקיבא אמר ר' שמעון שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה, אויב אזוי שחיטת קדשים, נמי שחיטה שאינה ראויה, that would qualify as א משל פון אזא סארט זאך. בסוף רבא האט רבא געפרעגט א קשיא פון א ברייתא, אותו ואת בנו, מ'האט געשחט'ן די מאמע מיטן קינד אין איין טאג, קדשים בחוץ, מ'האט געשחט'ן די קדשים, ביידע זענען געווען קדשים, ווען ביידע זענען געווען אינדרויסן פון די עזרה, רבי שמעון אומר, זאגט רבי שמעון, דער צווייטער, שני, בלא תעשה, אלס שחיטת קדשים אינדרויסן, און ער גייט באקומען מלקות אויף דעם. Now, even though ער איז נישט חייב כרת, אזוי ווי יעדע שחיטת קדשים אינדרויסן, פארוואס? ווייל די מאמע איז נישט געווען ראוי צו שעכטן יענעם טאג מקריב צו זיין אינעווייניג, שהיה רבי שמעון אומר, כל הראוי לבוא לאחר זמן, א זאך וואס ס'דא א temporary hold, אבער eventually גייט אוועקגיין די hold און מ'גייט עס קענען מקריב זיין, הרי בלא תעשה איז דא א לא תעשה יעצט ווען מ'שעכט עס אינדרויסן פון די עזרה, ער גייט באקומען מלקות, אבער ואין בו כרת. So רבי שמעון איז מודה אז אויב די קרבן איז פסול לעולם מקריב צו זיין אינעווייניג, איז מען נישט חייב אויפן שעכטן אינדרויסן at all, נישט קיין כרת און נישט קיין לא תעשה צו באקומען מלקות. אבער א קרבן וואס די פסול איז נישט אינעווייניג נאר temporarily, האלט ער אז even though דער וואס שעכט עס אינדרויסן גייט נישט זיין חייב כרת, מיט דעם אלעם גייט ער עובר זיין א לא תעשה. אבער דער שחיטה איז נישט included אין די רעגולער פרשה פון שחיטת קדשים בחוץ, פארוואס? ווייל סוף כל סוף איז דער קרבן נישט געווען ראוי מקריב צו זיין at that moment אינעווייניג, אויב אזוי איז מען נישט עובר די איסור. ס'איז א special איסור וואס שטייט און נעמט ארויס פון א פסוק אין מסכת זבחים אבער ס'איז נישט די רעגולער איסור. ווייל די משנה כאפט דארט אן א דוגמא ווען איינער האט גע'שחט'ן א תור, א תור איז א פייגל וואס אפיציעל איז די זמן עס צו שעכטן נאך א יאר אלט, און ער האט עס גע'שחט'ן לאמיר זאגן ביי 10 חדשים, so it wasn't qualified as א קרבן, אדער א בן יונה וואס איז נאר qualified די ערשטע יאר און ער האט עס גע'שחט'ן ביי 13 חדשים. So זאגט די גמרא דארט לויט ר' שמעון אויף די בן יונה איז א פטור completely. פארוואס? ווייל די בן יונה וואס גע'שחט'ן ביי month 13 שוין אינגאנצן עובר זמנו, it's not qualified פאר א קרבן, אויב אזוי איז נישט עובר אויף שחיטה חוץ. ווייל דער תור וואס וואלט געדארפט זיין נאך 12 חדשים, דו האסט אים גע'שחט'ן פאר די צייט, איז ער חייב מלקות, פארוואס? ווייל ער גייט eventually ווערן ראוי צו ווערן גע'שחט'ן, ער דארף ווארטן נאך א חודש ער וואלט געווארן qualified, הייסט עס נאך ראוי לשחיטה. וקשיא לן האט מען געפרעגט א קשיא אויף דער ברייתא, אויב ביידע בהמות זענען געווען קדשים וואס מען האט גע'שחט'ן בחוץ, לויט ר' שמעון שני בלא תעשה, all he's getting איז מלקות, ער האט נישט קיין איסור כרת, היות ר' שמעון האלט אז א שחיטה שאינה ראויה הייסט נישט קיין שחיטה, קומט אויס אז קמא מיקטל קטיל, די ערשטע בהמה איז כאילו דאס געהארגעט אן קיין שחיטה, פארוואס? ווייל ס'איז א קרבן וואס מ'האט גע'שחט'ן אינדרויסן איז פסול, איז עס א שחיטה שאינה ראויה און ס'הייסט נישט קיין שחיטה אז ס'זאל קענען חל זיין אויף דעם די איסור פון אותו ואת בנו פון די מאמע צום קינד. אויב אזוי שני מקבל בפנים, דער צווייטער וואלט נאך אלץ געווען qualified צו ווערן א רעגולער קרבן יענע צייט, דער צווייטער איז נישט קיין מחוסר זמן אלס אותו ואת בנו, so אויב איז א qualified קרבן, כרת נמי ליחייב, זאל אפילו זיין חייב כרת, פארוואס זאגסטו נאר מלקות? ואמר רבא, האט רבא געזאגט צו פארענטפערן די ברייתא, ואמרי לה כדי, טייל ווילן זאגן אז ס'איז געווען איינער אדער no name אדער מ'ווייסט נישט ווער ס'איז אדער זיין נאמען איז געווען כדי, אז חסורי מחסרא והכי קתני, עס פעלט אביסל information דארט אין די ברייתא. ס'איז דא דריי אופנים ווען מ'שעכט אותו ואת בנו צוזאמען מיט א עבירה פון שחיטת קדשים בחוץ אינדרויסן, און ביי יעדע איינע פון די אופנים גייט זיין א מחלוקת צווישן רבי שמעון און די חכמים אויף די יסוד, based אויף די יסוד פון זייערע שיטה וואס הייסט א שחיטה שאינה ראויה. דהיינו, ווען איינער שעכט אותו ואת בנו און ביידע זענען קדשים, ביידע זענען מיוחד פאר די בית המקדש, שניהם בחוץ און מען האט געשאכטן ביידע אינדרויסן. so לרבנן וואס האלטן אז שחיטה שאינה ראויה הייסט א שחיטה, אויב אזוי וואס גייט זיין די outcome? ראשון די ערשטע עס איז אינדרויסן ענש כרת, ער האט געשאכטן א קרבן אינדרויסן פון די עזרה, it was a qualified קרבן, אויב אזוי איז דא א איסור כרת. שני די צווייטע איז פסול, ס'איז מחוסר זמן, so ס'איז נישטא די אותו ואת, אותו ואת בנו בלאקט עס פון זיין א qualified קרבן, אויב אזוי even though ס'איז נישט געווען ראוי יעצט צו ווערן געשאכטן ווייל ס'איז אין די זעלבע טאג ווי די מאמע, היות eventually גייט חל זיין אויף די צווייטע, אויב אזוי גייט עס גורם זיין אז די צווייטע זאל זיין די איסור פון אותו ואת בנו, ופטור מלאו דשחיטת חוץ ווייל at that moment ווען מ'האט עס געשאכטן איז עס נישט געווען qualified צו ווערן געשאכטן אינעווייניג ווייל מ'האט שוין געשאכטן די מאמע איז די קינד נישט qualified. now די ב"ח נעמט ארויס די ווערטער פטור מלאו דשחיטת חוץ, רש"י שרייבט אויך אזוי פטור מכרת, רש"י שרייבט אריין די ווערטער פטור מכרת, די ערשטע באקומט כרת און נישט די צווייטע. ולר' שמעון, לויט ר' שמעון אז שחיטה שאינה ראויה הייסט נישט קיין שחיטה at all, שניהם מענישים כרת, אויב אזוי גייען ביידע סיי די ערשטע סיי די צווייטע גייען באקומען כרת, ווייל לשיטתו די ערשטע שחיטה איז נישט קיין qualified שחיטה, אויב אזוי האט עס גארנישט גורם געווען אויף די צווייטע די איסור פון אותו ואת בנו, so די צווייטע איז אויך געווען ראוי צו ווערן געשאכטן אינעווייניג, אויב אזוי איז דא א איסור כרת. רש"י לייגט צו, even though א שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה לויט ר' שמעון, אבער די עצם שחיטה אינדרויסן איז זיכער חייב כרת, דאס איז דאך די איסור וואס שטייט אין די תורה אז מען טאר נישט שעכטן אינדרויסן, אבער כדי ס'זאל הייסן א שחיטה גורם צו זיין פאר די נעקסטע אלץ אותו ואת בנו, די כח האט ער נישט, די איסור אליינס definitely qualifies, ס'זאל גורם זיין אויף די אנדערע, די sub איסורים, דאס קען נישט זיין. די צווייטע משל וועט זיין, אחד בחוץ, אויב איין די ערשטע האט געשאכטן אינדרויסן ואחד בפנים, די צווייטע האט ער געשאכטן אינעווייניג, לרבנן לויט רבנן איז די ערשטע ראשון ענש כרת, ווייל עס איז א qualified קרבן, ער האט געשאכטן אינדרויסן איז דא א עונש כרת, שני פסול די צווייטע איז פסול אלץ מחוסר זמן, היות ס'האט חל געווען אויף דעם די איסור אותו ואת בנו ווייל ער האט געשאכטן די מאמע, ופטור און ער איז פטור אלץ שחיטת חוץ ווייל ס'איז at that moment נישט געווען קיין qualified קרבן. לר' שמעון איז די ערשטע די עונש כרת ושני כשר, די צווייטע איז completely כשר אינגאנצן no issue whatsoever, היות די ערשטע שחיטה איז נישט qualified, לויט ר' שמעון האט נישט חל געווען די איסור פון אותו ואת בנו אויף די צווייטע, איז עס נישט considered מחוסר זמן, קומט אויס ער האט גע'שחט'ן די צווייטע, א qualified קרבן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. די דריטע משל איז געווען אחד בפנים ואחד בחוץ, די ערשטע איז געווען אינעווייניג, נאכדעם האט ער גע'שחט'ן די צווייטע אינדרויסן, לרבנן ראשון כשר, די ערשטע כשר אינגאנצן, מ'האט עס גע'שחט'ן according to code, ער האט גע'שחט'ן א קרבן אינעווייניג, okay, let's give him a clap of hands, ופטור און ער איז פטור ווייל ער האט עס גע'שחט'ן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, שני פסול, די צווייטע קרבן איז פסול ווייל at that time איז ער מחוסר זמן, ווייל אותו ואת בנו די ערשטע האט גורם געווען די צווייטע זאל זיין considered אותו ואת בנו יענע טאג, ופטור און ער איז פטור פון די לאו פון שחיטת חוץ, ווייל at that moment איז ער נישט געווען qualified מקריב צו זיין וועגן די איסור פון אותו ואת בנו איז considered מחוסר זמן און נישטא קיין עונש כרת. לר' שמעון איז די ערשטע קרבן כשר, everything is according to code, שני די צווייטע בלא תעשה, די לא תעשה פון שחיטת קדשים מחוץ, even though די ערשט שעכטן די ערשטע איז געווען א כשר'ע שחיטה, האט עס גורם געווען אויפן צווייטן תורת אותו ואת בנו צו פסל'ן, ס'איז נישט קיין qualified קרבן אלס מחוסר זמן, קומט אויס ווען ער שעכט אים אינדרויסן איז עס נישט געווען קיין certified קרבן. מיט דעם אלעם, היות די פסול איז נאר temporary, eventually גייט עס ווערן ראוי, לויט ר' שמעון איז דער וואס שעכט עס איז טאקע פטור פון כרת, אבער ער איז נאך אלץ עובר די לאו פון שחיטת חוץ און ער גייט זיין חייב מלקות. ווייל לויט ווי אזוי מ'האט מסביר געווען אין די ברייתא, האלט ר' שמעון לגבי די דריטע פאל, היות די ערשטע קרבן איז געשאכטן געווארן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, איז חל אויף דעם תורת אותו ואת בנו אויף די צווייטע קרבן, און ממילא דער וואס שעכט די צווייטע אינדרויסן איז חי איז נישט חייב כרת נאר מלקות. פרעגט רבא, ואי סלקא דעתך, אויב דו האלטסט עס לויט ר' שמעון, אין אותו ואת בנו נוהג בקדשים, אזוי ווי רב המנונא האט געזאגט לויט ר' שמעון, קדשים איז נישטא די איסור פון אותו ואת בנו ווייל שחיטת קדשים ווערט אויך גערעכנט אפילו ס'איז געווען qualified, certified, everything according to code, איז נאך אלץ considered א שחיטה שאינה ראויה, ס'הייסט נישט קיין שחיטה לגבי די אנדערע לאווין וואס קומען צו, אויב אזוי שני אמאי בלא תעשה ותו לא, פארוואס האט די צווייטע נאר א לאו, נאר מלקות, כרת נמי ליחייב זאל ער זיין חייב כרת, אויב דו זאגסט אז די גאנצע שעכטן די קדשים הייסט אינה ראויה, היות די פלייש ווערט נישט מותר פאר א מענטש צו עסן דורך די שחיטה נאר ס'פעלט נאך אויס נאך א step, שפריצן די בלוט, און ממילא האלט ר' שמעון דאס הייסט נישט קיין שחיטה לגבי אותו ואת בנו, אויב אזוי ביי די פאל פון די ברייתא זאל נישט חל זיין לויט ר' שמעון אותו ואת בנו וועגן האסט שוין געשחט'ן די מאמע, די צווייטע זאל נישט ווערן פסול at all מקריב זיין יענע טאג, זאל די צווייטע זיין חייב כאילו ער האט געשחט'ן א fully qualifiable קרבן אינדרויסן וואס די איסור אויף דעם איז חייב כרת. אלא אמר רבא זאגט רבא הכי קאמר רב המנונא אזוי מיינט רב המנונא צו זאגן לויט ר' שמעון. איין מלקות, די עונש מלקות איז נישטא פאר די איסור פון אותו ואת בנו נוהג בקדשים. אין other words, רבי שמעון האלט זיכער אז שחיטת קדשים וואס איז כשר קען גורם זיין ס'זאל חל זיין אותו ואת בנו אויף די קינד פון די קרבן און אויף די מאמע, אזוי ווי מ'זעט אין די ברייתא. די reason פאר דעם איז ווייל even though די שחיטת קדשים איז נישט ראוי at that moment, ס'ווערט ראוי ווען מ'גייט שפריצן די בלוט. so וואס רב המנונא האט געזאגט אז ס'איז דא א בהמת קדשים וואס די שחיטה איז אסור אלס אותו ואת בנו, לויט ר' שמעון איז קיינמאל נישט דא א מעגליכקייט מ'זאל זיין חייב פון מלקות אלס אותו ואת בנו דורך שעכטן די בהמה, די reason אויף דעם איז, כיוון דכמה דלא זריק דם לא משתרי בשר, היות ווי לאנג מ'האט נישט געשפריצט די בלוט איז נאכנישט געווארן די פלייש כשר צום עסן, הייסט נישט די שחיטה א ראוי'דיגע שחיטה, ס'הייסט א שחיטה נאר נאכדעם וואס מ'האט געשפריצט די בלוט. דמהאידנא דקא שחיט הוה התראת ספק, at the moment ווען מ'האט געשפריצט די געשאכטן די בהמה איז נאר געווען התראת ספק, ווען דו ווארנסט אים פאר די שחיטה איז נאר התראה ווייל קען זיין ס'איז א מעשה איסור, ס'איז נישט קיין וודאי איסור, ס'איז תלוי טאמער מ'גייט שפריצן די בלוט אדער נישט, אויב מ'גייט שפריצן די בלוט העט עס זיין מעשה אסור, טאמער נישט העט עס נישט זיין קיין מעשה אסור, והתראת ספק לא שמה התראה, התראת ספק הייסט נישט קיין התראה מ'זאל קענען מחייב זיין אויף דעם א עונש. קומט אויס, אויב ער האט געשחט'ן קדשים אינעווייניג כדת וכדין, דאס איז א שחיטה כשר און מהודר, מ'האט עס גע'טובל'ט, די שוחט, די מעסער, אלעס איז געווען גע'טובל'ט, ס'הייסט א שחיטה ראוי. ממילא אויפ'ן קינד, וואס איז אויך קדשים, איז יעצט דא א איסור פון אותו ואת בנו, מ'טאר עס נישט שעכטן. די שאלה גייט זיין, אויב ער גייט עובר זיין און יא שעכטן די קינד, גייט ער באקומען מלקות אויף דעם אדער נישט? זאגט ר' שמעון, ער גייט נישט באקומען מלקות, די reason אויף דעם איז, ווייל אפילו נאך די שחיטה, איז נאכנישט קלאר אז די שחיטה גייט הייסן א שחיטה ראויה, ווייל אויב מען גייט נישט שפריצן די בלוט, איז למפרע די שחיטה נישט געווען קיין גוטע שחיטה, האט ער נישט עובר געווען קיין איסור. דער רש"י פרעגט אויף די פשט, וואס איז דאס נוגע דא פאר אונז, די דין פון אויפן קינד אז ס'איז התראת ספק, ווייל קען זיין מען גייט נישט שפריצן די בלוט, קומט אויס די שחיטה למפרע איז נישט געווען קיין ריכטיגע שחיטה. היות די שחיטה איז פסול אלס אותו ואת בנו, היות ער האט געשחט'ן די מאמע, אויב אזוי איז דער קינד שוין נישט ראוי צו ווערן געשחט'ן אויף דער טאג, איז די שעכטן די צווייטע א שחיטה שאינה ראויה, אויב אזוי איז נישטא קיין מלקות אלס אותו ואת בנו ווייל ס'איז נישט קיין qualified שחיטה, ס'איז נישט קיין שחיטה ראויה. און אויב איז די צווייטע געווען חולין פארשטיי איך פארוואס ס'איז דא מלקות, ווייל even though ס'איז אסור צו שעכטן די צווייטע אלס אותו ואת בנו, סוף כל סוף בדיעבד איז די שחיטה א גוטע שחיטה, די פלייש קען מען עסן, איז ער האט באקומען מלקות אלס אותו ואת בנו. מיט דעם ענדיגט צו רש"י א אינטערעסאנטע זאך, אז די גאנצע ענין פון התראת ספק, טעות היא, ונכתב על ידי, זאגט רש"י, אדם חריף ומפולפל, א שארפער מענטש, איינער וואס מאכט גרויסע פלפולים, און וועגן ער האט אזוי געווען אזוי שארף האט ער עס נישט געשריבן ריכטיג, ער זעט אויס ער האט זיך געאיילט צו וואס, האט עס נישט געשריבן ריכטיג, האט ער געהאט א קאמפלימענט פון רש"י צו זאגן אז ער איז א אדם חריף ומפולפל, לכאורה איז ער נישט געווען קיין פשוט'ע איד, אבער רש"י change ט די גירסא און ער נעמט עס ארויס. נאר בענין אויס. וואס? רש"י זאגט נישט קיין נאמען. ער שטייט אין פירוש משובשי מאדם חריף ומפולפל, די פעדער פון די ברייטע שורות פון רש"י. ער זאגט נישט קיין נאמען, ער זאגט, ער זאגט I don't approve it, but ער איז געווען א אדם חריף ומפולפל, אויף מיך האט רש"י נישט אזוי געזאגט, יא, so it is a compliment. ווער זאגט? anyway, so בענין אותו ואת בנו ברענגט רבי יצחק זילבערשטיין, ס'איז אמאל געקומען צו רבי שלמה זלמן אורבאך, מ'האט אים געברענגט אז ס'דא עפעס א עלטערע בחור, ס'גייט אים זייער שווער מיט שידוכים. האט ער איז א יתום, די מאמע איז א אלטע אלמנה, די פראבלעם איז ביי יעדע בשעה נעמט ער זיך אויס מיט די מיידל אז ער איז נאר גרייט צו ענדיגן די שידוך טאמער זי איז גרייט אריינצונעמען זיין מאמע צו וואוינען ביי זיי אין די דירה. און אנצוהייבן מיט א שוויגער פון די ערשטע מינוט, רוב מענטשן זענען נישט מסכים און with that די שידוך was over. פיין, האט רבי שלמה געבעטן רבי שלמה זלמן ער זאל רעדן מיט די בחור. זאגט רבי שלמה זלמן איך וויל נישט, איך קען אים נישט הייסן ער זאל עס אויפגעבן he shouldn't do it, ווייל מ'זעט אז איינע פון די יסודות פון א גוטע שידוך איז צו זיין א בעל חסד. ווי זעט מען דאס? מען זעט ביי אליעזר געזוכט ביי רבקה זאל זיין א גומלת חסד, אויב אזוי ער קען אים נישט הייסן stop ן, און eventually למעשה איז ער חתן געווארן צו א מיידל וואס האט מסכים געווען אריינצונעמען די שוויגער. אבער דא האט מען זען די גרויסקייט פון רבי שלמה זלמן. גלייך נאך די שידוך רופט אן דער בחור און ער רופט אים אריין און זאגט, even though דער כלה האט מסכים געווען, ס'איז זייער שיין, ס'ווייזט זי איז א געוואלדיגע לב טוב, א געוואלדיגע מידת חסד, אבער עם כל זאת, למעשה איז זי נישט מחיוב צו ליידן פון די שוויגער, דו ביסט מחיוב אריינצולייגן דיין מאמע אין א גוטע nursing home, do your research, ס'זאל זיין די בעסטע אופן וואס קען נאר זיין, די best terms, די best אלעס וואס קען נאר זיין, אבער דו קענסט נישט צווינגען דיין ווייב צו לעבן דערמיט געצווינגענערהייט, זי האט מסכים געווען, that's beautiful, ס'איז דיך געלונגען, you won the lottery, אבער דו קענסט עס נישט פארלאנגען, ס'איז די אותו ואת בנו, די מאמע מיטן קינד, עפעס א גדלות ווען יא צו רעדן, ווען נישט צו רעדן, ווי אזוי צו זאגן. אין ספר נזר הדור ברענגט אויך אז א שדכן איז געקומען צו רבי בנימין מענדלסאן, אז ער וויל אים זאגן ער זאל וויסן, it's very important for him to know, זיין זון רבי ישראל יצחק, רבי ישראל יצחק איז דער זון וואס וואוינט היינט אין ירושלים, ער רופט זיך קוממיות רב פון ירושלים, ער האט געלערנט דעמאלטס אין ישיבת שפת אמת אין ירושלים, האט אים געזאגט, ער לערנט טאקע זייער פיין, ער דאווענט זייער פיין, אבער ס'דא א עלנדער עלטערע איד וואס קומט אריין יעדן טאג א מלחמה איבערלעבער, ער זעצט זיך אוועק לעבן אים אין ישיבה, ער דאווענט דארט מנחה, און ער שמועסט מיט אים, אן קיין ספר, אן גארנישט, סתם ער שמועסט און לאכט מיט אים, anybody וואס walk ט אריין זעט ווי דער בחור שמועסט און לאכט, it's gonna make, עס גייט נישט שאטן פאר שידוכים, so זאג דיין זון אז ס'איז נישט ריכטיג ער זאל אפלאזן דעם אלטן איד ער זאל אים נישט bother ן. ארלעדיגט, דער רב רופט אן די זון און זאגט אים, כ'הער זאגן דו לערנסט זייער פיין, that's wonderful, דו דאווענסט זייער פיין, that's even better, כ'הער זאגן דו שמועסט מיט די עלטערע איד אן קיין ספרים, זאלסטו זען ווייטער אזוי צו טון, ס'וועט דיך גארנישט שאטן פון א גוטע זאך, דערלייגט מען נישט, ס'איז א געוואלדיגע זכות, ס'איז א געוואלדיגע מצוה, ס'איז א נייע הדרכה, די אותו ואת בנו, נישט אותו ואת בנו, ס'איז אותו ואת בנו, די טאטע מיטן קינד אויפן ריכטיגע וועג. זאגט די גמרא, ואזדא רבא לטעמיה, רבא גייט מיט זיין שיטה, לגבי א צווייטע פסק, דאמר רבא, רבא האט געזאגט, היא חולין ובנה שלמים, א מענטש האט גע'שחט'ן די מאמע וואס איז נישט קיין קדשים, און די זון איז א קרבן שלמים, ער האט גע'שחט'ן, זי האט גע'שחט'ן, דער מענטש האט גע'שחט'ן ביידע אין איין טאג, קודם האט ער גע'שחט'ן שחט חולין אינדרויסן אזוי ווי א רעגולער קרבן חולין, no issue whatsoever, ואחר כך שחט שלמים, נאכדעם האט ער גע'שחט'ן די שלמים, איז פטור אלץ אותו ואת בנו לויט ר' שמעון, היות די צווייטע בהמה איז א קרבן, הייסט עס נישט קיין qualified קרבן, so די שחיטה הייסט נישט קיין שחיטה לויט ר' שמעון, נאר טאמער מען האט געשפריצט די בלוט. קומט אויס די התראה וואס מען ווארנט אים אן פארן שעכטן איז נאר התראת ספק און ממילא גייט מען אים נישט punish ן פאר דעם, ס'איז הייסט נישט קיין התראה. so again דאס איז לויט די גירסא וואס שטייט ביי אונז. לויט וויאזוי רש"י האט גע change ט די גירסא נעמט ארויס די ווערטער וועגן התראת ספק. די reason פון די פסק איז וועגן די צווייטע קרבן איז פסול אלץ מחוסר זמן, לשיטתו איז עס זיכער א שחיטה שאינה ראויה, ס'הייסט נישט קיין שחיטה לויט ר' שמעון. יעצט אויב האט מען ערשט געשאכטן די שלמים אינעווייניג און מען האט געשפריצט די בלוט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ואחר כך חולין, נאכדעם האט מען געשאכטן די בהמה חולין אינדרויסן, חייב גייט ער זיין חייב, נישט אלץ קדשים בחוץ ווייל מען רעדט וועגן חולין, אבער אלץ אותו ואת בנו אפילו לויט ר' שמעון, ווייל די צווייטע איז דאך נישט געווען קיין קדשים, ס'איז סתם חולין, איז מען זיכער חייב אלץ אותו ואת בנו. ואמר רבא, א בהמה וואס איז היא חולין ובנה עולה, טאמער געווען פריער געווען היא חולין ובנה שלמים, יעצט גייען מיר היא חולין די מאמע איז חולין ובנה עולה די זון איז א קרבן עולה מען שעכט ביידע, לא מיבעיא שחט חולין ואחר כך שחט עולה, דאס איז פשוט אויב האט מען קודם געשאכטן די חולין און נאכדעם געשאכטן די עולה, די פטור איז זיכער פטור פון מלקות אלס אותו ואת בנו לויט ר' שמעון, פארוואס ווייל ס'איז שייך די זעלבע reason צו פטר'ן אזוי ווי ביי די פריערדיגע פאל, די ערשטע איז געווען חולין די צווייטע איז שלמים, און איי אלס התראת ספק איז נישט נוגע ווייל די שחיטה איז נישט קיין ראוי ראוי'דיגע שחיטה, היות ס'איז פסול סיי אלס די התראת ספק און סיי אלס מחוסר זמן it won't be a issue. אלא אפילו שחט עולה, פ"א עמוד ב', אפילו אויב מ'האט קודם געשחט'ן די עולה געשפריצט די בלוט, ואחר כך שחט חולין נאכדעם האט מען געשחט'ן די חולין'דיגע בהמה, פטור איז ער פטור פון מלקות לויט ר' שמעון. even though ביי די ערשטע פאל ביי די שלמים איז געווען חייב אויף שעכטן די חולין'דיגע בהמה די number two בהמה, היות דא רעדט מען וועגן א קרבן עולה איז ער פטור אויף שעכטן די צווייטע. די reason אויף דעם איז ווייל שחיטה קמייתא לאו בת לאו שחיטה בת אכילה היא. די ערשטע שחיטה ווען מען רעדט וועגן א עולה עסט מען גארנישט, עס ווערט נישט קיין פלייש דא מיט א עראל, די גאנצע בהמה ווערט אינגאנצן פארברענט אויף די מזבח. אויב אזוי איז נישט considered א שחיטה ראויה, און לויט ר' שמעון הייסט עס נישט קיין שחיטה אז ס'זאל חל זיין אויף דעם די איסור אותו ואת בנו אויף די קינד פון די עולה און די מאמע קומט אויס די שחיטת בהמת חולין עט זיין מותר. ס'איז דאך דא א שיטה וואס דינגט זיך, ורבי יעקב אמר רבי יוחנן, אכילת מזבח שמה אכילה, ביסט גערעכט, ביי א קרבן עולה עסט מען טאקע גארנישט דעם מענטש, אבער די פאקט אז מ'פארברענט עס אויפן מזבח איז considered אכילה, אכילה פארן מזבח, און ממילא איז considered א שחיטה ראויה ווייל דאס איז מתיר די אכילה פאר די מזבח even though א מענטש גייט עס נישט קענען עסן. מאי טעמא? ווי זעסט מען אז עפעס וואס ווערט פארברענט אויפן מזבח איז considered אכילה? דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק ביי די מחשבת פיגול ואם היאכל היאכל יאכל מבשר זבח שלמיו ביום השלישי לא ירצה שטייט א דאפלטע לשון היאכל יאכל בשתי אכילות הכתוב מדבר. אחת אכילת אדם, דאס איז ביי די שלמים וואס דער מענטש באקומט א חלק, ואחד אכילת מזבח, און איינס וואס דער מזבח באקומט, הייסט אויך אכילה, in other words, אויב האט דער כהן געטראכט א מחשבת פיגול ער גייט עס עסן לאחר זמנו, אדער שפריצן די בלוט, אדער מקטיר זיין די אימורים נאך די צייט, ווערט דער קרבן פיגול. אבער זעה מיך פון דער דרשה אז דער פסוק רופט אן מקטיר זיין פלייש אויף די מזבח אכילה, קומט אויס אפילו ביי שחיטת עולה איז עס אויך פלייש וואס איז ראוי לאכילה, ממילא דינגען זיך די חכמים מיט ר' שמעון. די משנה גייט דא ברענגען עטליכע אופנים פון א שחיטה וואס ארבעט נישט מתיר צו זיין די אכילה, און וואס וויאזוי וועט עס זיין applicable לגבי אותו ואת בנו. ווייל איבעראל אין שס ווי מ'זעט רבי שמעון האלט אז שחיטה שאינה ראויה הייסט נישט קיין שחיטה, לא שמה שחיטה, איז די משנה די מקור, דאס איז די מקור צו די famous ווערט. זאגט די הייליגע משנה, השוחט ונמצא טריפה, איינער וואס שעכט א בהמה און ס'דא עפעס א issue מיט די טרייפה, whatever די טרייפה איז געווען, צו א לאך אין די האלז, אין די הארץ, צו א whatever ס'איז געשען, ס'איז געווען א טרייפה שלא מחמת מעשיו, אין other words, ער האט גע'שחט'ן, גע'טובל'טערהייט, כשר'ערהייט, ער האט געמיינט ער טוט everything according to code, but מ'טרעפט עפעס א real problem, ס'איז א טרייפה, אדער, השוחט לעבודה זרה, ס'ווערט אסור בהנאה, והשוחט פרת חטאת, איינער וואס שעכט די פרה אדומה, וואס די שחיטה איז נישט מתיר באכילה גארנישט ווייל ס'גייט אינגאנצן מוקדש און מ'גייט גארנישט עסן, נאר אינטערעסאנט אבער ביי די פרה אדומה איז די שאלה פארקערט, היות די פרה אדומה קען נישט זיין מעוברת, קען נישט האבן קיין קינדער, טאמער יא הייסט עס אשר עלה עליה עול, איינמאל ס'איז עלה עליה זכר הייסט עס עלה עליה עול, ס'גייט גיין א פארקערטע זאך, ס'גייט זיין אותה נישט ואת בנה ווייל ס'האט נאך נישט געהאט קיין קינדער, אותה ואת אמה, ס'גייט גיין פארקערט, איינמאל מ'האט גע'שחט'ן די פרה אדומה קען מען שוין נישט שעכטן די מאמע, ושור הנסקל אדער א שור הנסקל איז איינער וואס א אקס וואס האט געהארגעט א מענטש וואס איז אסור בהנאה אפילו מ'האט עס גע'שחט'ן, מ'דארף עס הרג'נען, ועגלה ערופה, עגלה ערופה איז ווען מ' measure ט מ'טרעפט א טויטע מענטש, ס'איז measure ט מען וועלכע שטאט איז, מ'ווייסט נישט ווער ס'האט געהארגעט די מענטש, גייט מען measure ן וועלכע איז די נענסטע שטאט, מ'גייט ארויס אינדרויסן פון שטאט, מ'טרעפט זיך אינדרויסן פון שטאט, מ'טרעפט וועם? די טויטע מענטש אינדרויסן פון שטאט, correct, גייט מען measure ן וועלכע שטאט איז די closest, און מען האקט אפ די קאפ פון די קעלבל, און מען בעט דארטן כפר לעמך ישראל, אבער דער קעלבל איז אסור בהנאה. ביי די אלע פעלער, אויב מען האט גע'שחט'ן יענע טאג אויך די מאמע פון די בהמה אדער איר קינד, סיי פארדעם אדער סיי נאכדעם, ר' שמעון פוטר, זאגט ר' שמעון דער דין פון אותו ואת בנו איז נישט נוגע דא, היות שעכטן די בהמות מאכט עס נישט ראוי, אין other words ס'האט נישט געהאלפן מתיר צו זיין קיין פלייש ביי אכילה, לויט ר' שמעון הייסט דאס נישט קיין שחיטה ראויה אז מ'זאל קענען מחייב זיין any additional איסורים וביניהם אותו ואת בנו. וחכמים מחייבין, even though ס'איז נישט קיין שחיטה ראויה, ס'האט נישט געהאלפן מתיר צו זיין די פלייש, אבער די עצם שחיטה איז געטון געווארן according to code, ס'איז דא א side effect, א side cause וואס מאכט אז ס'זאל נישט זיין ראוי צו עסן, הייסט עס נאך אלץ א כשר'ע שחיטה לגבי אלע אנדערע איסורים וואס קומען צו. יעצט וואס וועט זיין ביי א פאל ווען די שחיטה איז נישט געווען according to code, יא די פריערדיגע שמועס איז געווען מ'האט גע'שחט'ן ריכטיג, מ'האט געטראפן א טרייף, דא איז א שוחט ונתנבלה בידו, ער האט נישט, ער האט שלא במתכוון, ער האט נישט געמיינט, ער האט געוואלט שעכטן כשר'ערהייט, somehow something happened wrong, אדער ס'איז געווארן א נבילה, אדער והנוחר והמעקר, אזוי איז רש"י מסביר די חילוק, so א שוחט ונתנבלה בידו מיינט he tried doing everything according to code, ער מיינט אלע מיט די גוטע מחשבות, והנוחר והמעקר מיינט ער טוט עס דווקא מיט א כוונה נישט צו טון, ער האט נישט גע'שחט'ן, ער האט אויסגעריסן די סימנים, ביי די אלע פעלער אויב ער גע'שחט'ן די אויך די מאמע יענעם טאג אדער איר קינד, סיי פארדעם סיי נאכדעם, פטור משום אותו ואת בנו, ווייל דאס הייסט נישט קיין שחיטה, ווען מען טוט עס מיט א שלעכטע כוונה, אדער ס'איז געווארן א נבילה, הייסט עס נישט קיין שחיטה, ממילא אותו ואת בנו איז נאר ביי א כשר'ע שחיטה פאר ביידע, אויף אזא אופן איז נישטא אותו ואת בנו. אמר רבי שמעון בן לקיש, לא שנו, ס'איז נישט געלערנט געווארן דורך אז די חכמים זענען מחייב אלס אותו ואת בנו, ווען איינער פון די בהמות זענען גע'שחט'ן געווארן פאר עבודה זרה, אלא ששחט ראשון לעבודה זרה, האב איך גע'שחט'ן די ערשטע פאר עבודה זרה, ושני לשולחנו, און די צווייטע האט ער געוואלט שעכטן פאר זיך, so ביי די שחיטה האט ער עובר געווען אויף אותו ואת בנו, איז נישטא געווען קיין עבירת מיתה פון שחיטה פאר עבודה זרה. אבער טאמער ס'וועט זיין פארקערט, אבל ראשון לשולחנו, די ערשטע איז געווען פאר private use, ושני לעבודה זרה, די צווייטע האט ער, ווי ער איז עובר די אותו ואת בנו, האט ער אויכעט עובר געווען די איסור פון עבודה זרה, פטור האט נישט באקומען קיין מלקות אפילו לויט די חכמים, דקם ליה בדרבה מיניה, ווען ס'דא צוויי עונשים פאר איין עבירה, איז גייט מען נאר deal ן מיט די גרעסערע עבירה, די גרעסערע עונש, די גרעסערע עונש איז gonna include די קליינע עונש, so די עונש מיתה פאר עבודה זרה איז swallows in די לייטער מיתה פון מלקות, און ממילא גייט ער נאר באקומען די גרויסע מיתה, ער וועט זיין פטור פון די לייכטערע מיתה. אמר ליה רבי יוחנן, האט רבי יוחנן געזאגט צו ריש לקיש, זו, דער דין אז מען געבט נאר די עונש פון מיתה און נישט קיין מלקות, אפילו תינוקות של בית רבן יודעין אותו, יעדער איינער ווייסט די הלכה פון קם ליה בדרבה מיניה, פרעג יענע קינד אין חדר, וועט ער דיר שוין קענען זאגן. נאר וואס דען, די וואס מען לאזט זעהן א חידוש אין די חכמים, פעמים שאפילו שחט ראשון לשולחנו, עס קען זיין אמאל ער האט גע'שחט'ן די ערשטע פאר his private use פאר די סעודת הודאה, ושני לעבודה זרה, די צווייטע געווען פאר עבודה זרה, קומט אויס ביי די מעשה וואס האט עובר געווען די אותו ואת בנו, האט ער אויך עובר געווען א איסור מיתה פון עבודה זרה, חייב, ער זאל יא זיין חייב מלקות אלס אותו ואת בנו, און מען זאגט נישט קם ליה בדרבה מיניה. ווי אזוי קען דאס זיין? כגון דאתרו ביה, מען האט אים געווארענט, מען האט געגעבן די התראה, משום אותו ואת בנו, מען האט אים נאר געווארענט וועגן די לאו פון נישט עסן די מאמע מיטן קינד, ולא אתרו ביה משום עבודה זרה, און מען קען נאר punish ן טאמער ס'איז געווען א התראה אויף וואס מען גייט געבן די punishment. היות בית דין punish ן נאר טאמער האט באקומען די ריכטיגע התראה, ביי די פאל גייט בית דין נישט קענען הרג'נען ווייל ער האט נישט געהאט קיין התראה אויף מיתה גייט ער נאר באקומען מלקות אלס אותו ואת בנו און דאס האט מען אים געווארנט גייט ער באקומען די עונש. קומט אויס אז די חכמים אין אונזער משנה קען זיין אפילו ביי א פאל ווי מען האט גע'שחט'ן די ערשטע פאר עבודה זרה און סיי ביי א פאל ווי מען האט גע'שחט'ן די צווייטע פאר עבודה זרה. רבי שמעון בן לקיש אמר כיוון דכי אתרו ביה פטור היות ווען מען וואלט אים געווארנט. פאר עבודה זרה, וואלט געווען פטור פון מלקות אויף אותו ואת בנו, so it's a deathable sin. איז כי לא אתרו ביה נמי פטור, אפילו מ'האט אים למעשה נישט געווארנט, גייט ער אויך זיין פטור. דקם ליה בדרבה מיניה איז אפילו ווען בפועל האט מען אים נישט געווארנט אויף די מעשה מיט די עונש. היות ווען מ'ווארנט אים יא according to code וואלט ער באקומען מיתה, אפילו מ'האט אים by mistake געווארנט נאר וועגן מלקות, איז ער איז יא דא די דין פון קם ליה בדרבה מיניה, נאר אז מ'גייט אים נישט געבן די עונש, but since it's א עונש וואס א עבירה וואס קען קומען qualified פאר אזא עונש, אויב אזוי איז ער שוין qualified. קומט אויס דאס האט ריש לקיש געמיינט צו זאגן ווען ער זאגט אז אין דברי חכמים אין די משנה געזאגט געווארן נאר ביי א פאל ווען מ'האט געשאכטן די ערשטע פאר עבודה זרה און די צווייטע פאר private use. ואזדו לטעמייהו, רבי יוחנן און ריש לקיש און די מחלוקת גייען according צו זייער שיטה וואס מ'זעט אין אנדערע פלעצער. דכי אתא רב דימי, רב דימי קומט פון ארץ ישראל, ער רבי יוחנן און ריש לקיש האבן געוואוינט אין ארץ ישראל, ער איז אראפגעקומען צו בבל, אמר האט ער נאכגעזאגט פון זיין תורה אין ארץ ישראל, חייבי מיתות שוגגין, דער וואס איז עובר א עבירה וואס ער האט זיך געטון בשוגג, אבער במזיד וואלט געווען א עונש מיתה. אדער וחייבי מלקות שוגגין, וואס אויף אזא סארט עבירה ער האט עס געטון בשוגג, אבער במזיד וואלט ער באקומען מלקות, ודבר אחר plus one, ער האט געטון נאך א עבירה, on top of די איסור מיתה, on top פון די איסור מלקות, אויב אזוי וואלט געדארפט חל זיין נאך א עונש, א לייטער עונש. איז רבי יוחנן אומר אויב מחייב אויב ער גייט באקומען די לייטער עונש, ריש לקיש אומר פטור ער איז פטור פון די לייטער עונש. די טעם המחלוקת איז, רבי יוחנן אומר מחייב ער באקומט די לייטער עונש דהא לא אתרו ביה, למעשה האט מען אים נישט געווארנט וועגן די טייערערע עונש, די שווערערע עונש, אויב אזוי איז ער נישט מחייב געווארן בפועל אין די חיוב מיתה אדער די חיוב מלקות, אויב אזוי גייט ער באקומען די לייטער מיתה, ער ווערט נישט פטור די לייטער עונש גייט ער נאכאלץ באקומען די לייטער עונש. וריש לקיש אומר פטור באקומט נישט די לייטער עונש, דכיון דכי אתרו ביה פטור, ווען מען וואלט אים געווארנט אויף די טייערע אויף די שווערערע עונש וואלט ער נישט באקומען די לייטער עונש, כי לא אתרו ביה נמי פטור אפילו למעשה האט מען אים נישט געווארנט וועגן די הארבערע עונש גייט ער נישט באקומען די lighter one, היות it's א offense that qualifies פאר מיתה, אויב אזוי that's gonna cancel out די גאנצע דין פון מלקות. וצריכא איך דארף האבן די מחלוקת ביי ביידע פלעצער. דאי אשמעינן בהא, טאמער איך וואלט נאר געהאט די מחלוקת ביי די דין פון אונזער משנה, ווי דער שחט פאר עבודה זרה אין אונזער משנה, און נישט די מחלוקת פון רב דימי, וואלט איך געזאגט בהא, דווקא ביי אונזער משנה וואס איז חייב מיתה בשוגג, אדער חייב מלקות, קאמר רבי שמעון בן לקיש, דארט האט ריש לקיש געזאגט okay איך גיי אים נישט געבן די לייטער מיתה, ווייל ס'דא א מעשה עבירה מיתה, even אויב מ'טוט עס נישט בפועל, ווייל מיתה און מלקות זענען ביידע עונשים פאר די human וואס ער גייט פילן אויף זיין גוף, איז די עצם זאך ס'דא א הארבערע עונש אויף די body, עס cancels out די לייטער עונש וואס איז דא אויף די body. אבל בהא, ביי די פאל פון רב דימי ווען מ'רעדט וועגן חייבי מיתות שוגגין אדער חייבי מלקות plus די number two עבירה איז א חייב חיוב ממון, אימא מודה ליה לרבי יוחנן, קען זיין ריש לקיש איז מודה צו רבי יוחנן אז די מענטש איז נישט מחיוב בפועל אין די הארבע עונש גייט ער נישט ווערן פטור פון געלט, דאס איז א body עונש און דאס איז א טאש עונש, אויב אזוי it doesn't cancel out each other, זאגט מיך רב דימי א חידוש, יא ריש לקיש פטר'ט אפילו פון עונש ממון versus צוזאמען מיט חיובי מיתות און מלקות. ואי איתמר בהא, טאמער וואלט איך נאר געהאט די מחלוקת ביי דארטן ווי רב דימי האט גערעדט און נישט ביי די עבודה זרה פון אונזער משנה, וואלט איך געזאגט בהא, דווקא ביי די פאל פון רב דימי ווען די חייבי מיתות שוגגין אדער די חייבי מלקות זענען step two איז די עונש פון געלט, קאמר רבי יוחנן דארט האט רבי יוחנן געזאגט איך גיי אים געבן די לייטער עונש ווייל די הארבערע עונש האט מען נישט געגעבן בפועל, היות די הארבערע עונש איז בגוף די לייטער עונש איז בממון, וואלט איך געזאגט אז די גאנצע דין פון רב דימי אז חייבי מיתות דבר אחר איז רעדט זיך נאר ווען די דבר אחר איז א עונש ממון. אבל בהא ביי די פאל פון די משנה ווי די חייב מיתה איז אויף זיין body obviously, plus מלקות וואס איז אויך אויף די body, סיי די הארבערע עונש סיי די לייטער עונש זענען ביידע אויף די גוף, אימא מודה ליה לר' שמעון בן לקיש וואלט איך געזאגט אז ר' יוחנן איז מודה צו ריש לקיש אז אפילו ווען מען געבט נישט די הארבערע עונש בפועל, די עצם פאקט אז ס'דא אויף אים א דין מיתה cancels out די לייטער עונש פון מלקות, ממילא לערנט מיך די לערנט מיך די גמרא דא אז די מחלוקת גייט אן ביי ביידע, ר' יוחנן איז מחייב מלקות אפילו ביי חיוב מיתות שוגגין, צריכא פאר דעם דארף מען האבן די מחלוקת ביי ביידע, ריש לקיש פטר'ט פון די לייטער עונש אפילו ווען ס'איז ביי געלט, ר' יוחנן איז מחייב די לייטער עונש אפילו ווען ס'איז אין די body. יעצט צווישן די משלים פון שחיטה שאינה ראויה וואס ר' שמעון רעכנט נישט קיין שחיטה, איז איינער פון זיי געווען פרה אדומה. פרעגט די גמרא, פרת חטאת שחיטה שאינה ראויה, דו זאגסט אז פרה אדומה איז considered א שחיטה שאינה ראויה לויט ר' שמעון, really it doesn't qualify? והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ר' שמעון אומר, ר' שמעון זאגט, פרה מטמאה טומאת אוכלין, די פרה אדומה, אפילו מ'האט עס גע'שחט'ן according to code, ס'איז qualified, ס'גייט זיין די פרה אדומה, איז considered א אוכל לגבי דיני טומאה. even though ס'דא א כלל לויט ר' שמעון אז ס'הייסט נישט קיין אוכל נאר א זאך וואס איז מותר at least צו געבן פאר א גוי, ס'איז מותר בהנאה, די פרה אדומה איז אסור צו געבן פאר א גוי, ס'איז אסור בהנאה, די הייסט נאך אלץ די פרה אדומה, ס'איז considered א אוכל, פארוואס? הואיל והיתה לה שעת הכושר, ס'דא א certain circumstance ווען מ'גייט עס מעגן עסן. פרעגט רבי יאסל באטניק, really? ווי? דעם זאגט די גמרא פ' בית עמוד א', אמר רבי שמעון בן לקיש, אומר היה רבי שמעון אז פרה נפדית על גבי מערכתה, אפילו די בהמה ליגט שוין אויף די מזבח, ס'גייט נישט די מזבח, אויף די פלאץ ווי מ'גייט עס פארברענען און מאכן אש, it's on the wood, אויב האט מען געטראפן א שענערע פרה אדומה, גיי איך אויסלייזן די ערשטע און נוצן די צווייטע. היות די בשר פרה קען מען אויסלייזן, ס'דא א וועג ווי אזוי עס אויסצולייזן, it's considered א שעת הכושר, און at that point איז עס ראוי לאכילה, מ'שעכט עס ערשט according to code, מ'שעכט עס ריכטיג. אויב אזוי הייסט עס א אוכל לגבי דיני טומאה. זעה איך אז ר' שמעון האלט אז פרה אדומה איז considered ראוי לאכילה, אויב אזוי לשיטתו הייסט די שחיטה זיכער א גוטע שחיטה, איז עס א סתירה צו אונזער משנה, אונזער משנה איז געשטאנען אז א שחיטת פרה אדומה איז א משל פון א שחיטה שאינה ראויה לויט ר' שמעון, ס'הייסט נישט קיין שחיטה, מ'זעהט דא ביי די ברייתא אז ס'הייסט יא א שחיטה. אמר רב שמעון בר אבא אמר רבי יוחנן ביסט גערעכט, פרת חטאת אינה משנה, מעק אויס די פרה אדומה פון די ליסט פון זאכן וואס הייסט נישט קיין שחיטה, די ריכטיגע גירסא does not include שחיטת פרת חטאת און פרה אדומה, און די טעם וואס האסט געשריבן made a mistake. okay לאמיר זעהן די נעקסטע פאל, ועגלה ערופה לאו שחיטה ראויה, עגלה ערופה הייסט נישט קיין qualified שחיטה, ס'נישטא קיין פאל מ'זאל עס מעגן עסן, והתנן ס'האבן געלערנט אין א משנה מסכת סוטה, טאמער וועט זיין נמצא ההורג עד שלא תערף העגלה, טאמער האט מען געטראפן דער וואס האט געהארגעט דעם מענטש, פאר מען האט אפגעהאקט די קאפ פון דער קעלבל, תצא ותרעה בעדר גייט מען עס לאזן פאשען די בהמה גייט עס נישט הרג'נען, מען מעג טון whatever מען טוט מיט any בהמה מעג מען טון מיט דאס even though it was מיוחד already פאר עגלה ערופה ווערט עס נישט אסור מיט דעם, זעסטו אז די עגלה ווערט נישט אסור מחיים נאר ווען ווערט עס אסור? ווען מען האקט אפ די קאפ, so אויב האט מען עס גע'שחט'ן at that moment וואלט עס געווען מותר באכילה. אמר רבי שמעון בן לקיש משום רבי ינאי, עגלה ערופה אינה משנה, פרעגסט מיך א קשיא פון עגלה ערופה? ניין ס'איז אויך א mistake מען דארף עס טאקע אויסמעקן. פרעגט די גמרא, מי אמר רבי ינאי הכי, האט רבי ינאי אזוי געזאגט אז די עגלה ערופה doesn't qualify? והאמר רבי ינאי, רבי ינאי האט געזאגט גבול שמעתי בה, כ'האב געהערט אז ס'דא עפעס א step אין די process ביי עגלה ערופה ווען ס'ווערט בהנאה, there is a certain point, עפעס דארף געשען that triggers ס'ווערט אסור בהנאה, but ושכחתי, איך געדענק נישט exactly ווי ס'איז, so ס'איז זיכער דא א צייט פארן אפהאקן די קאפ וואס ס'ווערט אסור, אבער כ'געדענק נישט וואס ס'איז. ונותבין חבריא לומר, האבן די תלמידים געשמועסט דארטן אין לערנען און געזאגט, לכאורה ירידתה לנחל איתן אוסרתה, אפילו פאר אפהאקן די קאפ, ווען מ'נעמט איר אראפ דארטן צו די טאל ווי מ'גייט עס אפהאקן, ווערט עס שוין אסור. יעצט ואם איתא, אויב ס'איז אמת אז ר' ינאי האט געפרעגט וועגן די סתירה צווישן אונזער משנה וואס רעכנט אויס עגלה ערופה אלס א שחיטה שאינה ראויה, און די משנה אין סוטה וואס זאגט אז אויב האט מען גע'שחט'ן די קעלבל פאר'ן אפהאקן די קאפ איז עס מותר, לישני זאל מען ענטפערן א פשוט'ע תירוץ. האסט א סתירה? כ'האב א פשוט'ע תירוץ. כאן די משנה אין סוטה רעדט זיך קודם ירידה פאר מ'איז אראפ דארטן צו נחל איתן, אויב אזוי איז נאכנישט געווארן אסור בהנאה. כאן אונזער משנה רעדט זיך לאחר ירידה און איינמאל ס'איז שוין אראפגעגאנגען דארטן אויף די בארעם, אויב אזוי פארדעם איז אסור בהנאה. היות רבי ינאי לויט רבי ינאי איז דא א אופן וואס מ'קען שעכטן די עגלה ערופה און ס'זאל נישט זיין מותר, אויב אזוי וואלט ער מסתמא איינגעזעצט אונזער משנה אויף אזא אופן, וואלט ער נישט געדארפט זאגן אז די עגלה ערופה איז א mistake אז ס'איז א שחיטה שאינה ראויה, ניין ס'איז דא א פאל ווען ס'איז טאקע א אינה ראויה. אמר ר' פנחס בריה דרב אמי, אנן משמיה דרבי שמעון בן לקיש מתנינן לה. אונז לערנען די קביעות די בשם רבי שמעון בן לקיש אז עגלה ערופה אינה משנה. אונז נעמען די דין די די ווערטער אלס ריש לקיש אליינס, נישט אז ער האט נאכגעזאגט אין נאמען פון רבי ינאי. לויט רבי ינאי איז זיכער דא תנאים וואס האלטן אז א עגלה ערופה ווערט אסור מחיים, און ס'דא א אופן וואס טאמער מ'האט עס גע'שחט'ן איז עס טאקע נישט מותר. און לויט דעם טאקע קענסטו מפרש זיין די סתירה, איך קען דיך איינזעצן אונזער משנה רעדט זיך אויף אזא אופן און ס'ווערט נישט מותר. ריש לקיש איז דער וואס זאגט אז די עגלה ערופה אין אונזער משנה איז א mistake ווייל לשיטתו איז נישטא קיין שום תנא וואס האלט אז די עגלה ערופה זאל ווערן אסור מחיים. נאך די עגלה ערופה שטייט אין פסוק מ'זאל וואשן די הענט. רחצו ידיים, יעדע איינער גייט דארטן וואשן, די רבנים גייען דארטן וואשן די הענט. איינער פון די הויז בחורים ביים באבובער רב זכרונו לברכה איז געווען רבי שיע גרעבער זכרונו לברכה, געווען א איבערגעגעבענע א עבד נאמן מיט א שמייכל, א רוח החיים עד מאוד. איז אמאל האט אים אריין א געדאנק ער וויל אויסהערן די ברכת התורה פון באבובער רב זכרונו לברכה פון רבי שלמה. לאמיר זאגן, לאמיר זאגן די צייט ווען דער רב איז אויפגעשטאנען איז געווען לאמיר זאגן זעקס אזייגער, איז ער אראפגעקראכן שטילערהייט אויף די steps, ער וויל הערן ברכת התורה. ערלעדיגט. ער האט געמיינט די רב האט נישט געהערט אז ער איז דארט. somehow out of the blue יענע טאג אינמיטן טאג זאגט אים די רב זכרונו לברכה א לאנגע שמועס וועגן נעגל וואסער, like out of like totally out of נוסח, out of ווי עס איז אריינגעקומען, א גאנצע שמועס וועגן נעגל וואסער, ווי הארב ס'איז, מ'טאר נישט אראפגיין פון די בעט אפילו אראפלייגן א פיס, ווי שטארק שטארק מ'דארף זיין נזהר דעם, א לאנגע לאנגע אריכות, ער האט אנגעקוקט די רב like וואס וויל ער, וואס רעדט ער וועגן, okay, די טאג גייט אדורך, no comment, ער האט נישט פארשטאנען. נעקסטע טאג האט ער ווייטער געשטעלט די זייגער אויפצושטיין פרי, ער האט געוואלט נאכאמאל אויסהערן די ברכת התורה. ער שטייט אויף און ער וויל זיך וואשן די הענט, הילד איננו, ס'איז נישטא קיין נעגל וואסער. ער האט קלאר געדענקט ער האט געשטעלט נעגל וואסער. okay, ער קען נישט אראפגיין. ער קען נישט שרייען צום רב ברענג מיך נעגל וואסער. פיין, איז ער געבליבן ליגן אין בעט. לאמיר זאגן יהושע איז אויפגעשטאנען יעדן טאג לאמיר זאגן 7:30, so בערך 7:35, אפאר מינוט שפעטער, קומט אריין דער רב זכרונו לברכה און זאגט, יהושע קום לאמיר אויפשטיין. אוי, האסט דאך נישט קיין נעגל וואסער. ווי איז דיין נעגל וואסער? לאמיך דיר ברענגען נעגל וואסער. ער איז געגאנגען ברענגען נעגל וואסער. האט ער פארשטאנען אזוי. דער רב האט געוואוסט אז ער האט זיך אונטערגעהערט. דער רב האט נישט געוואלט ער זאל זיך אונטערהערן. האט ער אים געגעבן א שמועס, איך ווייס וואס דו האסט געטון, אויפן שענסטע אופן וואס ער האט גארנישט געדארפט זאגן. אבער ער האט נישט ליב געהאט ווען מען האט אים נאכגעקוקט. ער האט באקומען די message און שוין. Everything הכל למקומו ובא בשלום. אמר רב אשי, כי הוינן בי רב פפי קשיא לן, ווען זיי זענען געווען ביי רב פפי איז אונז שווער געווען. מי אמר רבי שמעון בן לקיש הכי, האט דען רבי שמעון בן לקיש אזוי געזאגט? ס'קען דאך נישט זיין, והא איתמר, אונז האבן דאך געלערנט אין בית מדרש א מחלוקת, ציפורים מצורע מאימתי נאסרין, ווען ווערן די פייגלעך פון א מצורע אסור בהנאה? So רבי יוחנן אמר ס'איז חל משעת שחיטה פון ווען מ'שחט עס, רבי שמעון בן לקיש אמר משעת לקיחה פון ווען מ'איז מייחד מ'נעמט עס, דעמאלס ווערט עס שוין אסור בהנאה. ואמרינן מאי טעמא דרבי שמעון בן לקיש, פון וואס איז די מקור צו רבי שמעון בן לקיש וואס ער האלט אז פון נעמען ווערט עס שוין אסור? גמר קיחה קיחה מעגלה ערופה, לערנט ארויס פון א גזירה שווה, דער קיחה וואס שטייט ביי די פייגלעך פון די מצורע ולקח למיטה שטייט ציפורים חיות טהורות, און די לשון לקיחה וואס שטייט ביי די עגלה ערופה ולקחו זקני העיר ההיא עגלת בקר, so מיט א גזירה שווה לערן איך ארויס, אזוי ווי די עגלה ערופה ווערט אסור בהנאה מחיים, אזוי אויך די פייגלעך פון די מצורע ווערט אויך אסור מחיים. אבער זעה איך אז ריש לקיש אליינס האלט אז א עגלה ערופה ווערט אסור בהנאה מחיים. אויב אזוי איז דא א אופן אז אויב מען גייט שעכטן גייט עס נישט ווערן מותר. אויב אזוי היות ריש לקיש האלט אז ס'איז דא א אופן וואס די שחיטה וועט נישט זיין ראוי ביי עגלה ערופה, אויב אזוי רעדט ער זיכער אונזער משנה קען זיך רעדן אויף אזא אופן. האט ער נישט געדארפט זאגן אז די עגלה ערופה אין אונזער משנה איז א mistake, עגלה ערופה אינה משנה. ס'איז דאך דא א פאל ס'זאל יא שטימען, ס'זאל נישט הייסן קיין ריכטיגע שחיטה. אלא אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן עגלה ערופה אמר רבי יוחנן עגלה ערופה אינה משנה, אין other words, רבי יוחנן איז דער וואס זאגט אז א עגלה ערופה אין אונזער משנה איז א mistake און ס'איז נישט קיין ריכטיגע משנה. לויט רבי יוחנן די משנה אין סוטה וואס שטייט אז ס'איז נישטא קיין עגלה ערופה ווערט נישט אסור נאר פון ווען מ'האקט אפ די קאפ איז לויט יעדע איינער ס'נישטא קיין שום תנא וואס האלט לויט רבי יוחנן אז די עגלה ווערט אסור מחיים. אויב אזוי לפי דעתו איז נישטא קיין שום תנא וואס זאל האלטן אז שחיטת עגלה ערופה איז א שחיטה שאינה ראויה, מוז זיין אז עגלה ערופה אין אונזער משנה איז א mistake. אבער לויט רבי ינאי און ריש לקיש איז דא א מחלוקת אין תנאים אויב א עגלה ערופה ווערט אסור מחיים, און לשיטתם איז דא א פאל וואס ס'וועט טאקע זיין אסור אויב אזוי איז נישט קיין mistake, so אונזער משנה קען האלטן די עגלה ערופה ווערט אסור מחיים, און ס'רעדט זיך אויף א אופן וואס מ'האט עס גע'שחט'ן נאכדעם וואס ס'האט שוין חל געווען די איסור. די פרשה פרשת ואתחנן שטייט אין פסוק ועתה ישראל שמע אל החוקים ואל המשפטים אשר אנכי מלמד אתכם. ווייל בפשטות די לשון ועתה איז כאילו מען קלאפט אויס אין בית מדרש, מורי ורבותי, א נייע פסק, א נייע הלכה, א נייע התחדשות, מען האלט אינמיטן א מוסר דרשה, משה רבינו מוסר'ט די אידן, און ער זאגט נישטא קיין נייע זאכן, וואס איז דער ועתה, וואס האט ער דא צוגעלייגט, what's reset, מען הייבט יעצט אן פון פריש. די הייליגע אגרא דכלה, ס'איז דא א גרויסע יסוד, א איד דארף וויסן אז אפילו ער האט עובר געווען אויף די שווערסטע עבירות, די מיאוס'טע עבירות, די lowest פון די תורה, טאר ער זיך אויך נישט מייאש זיין, ער זאל אפילו נישט פלאטשקענען אין די בלאטע צו זוכן מיט וואס ער קען עס fix ן, ער זאל טון איין זאך און נאר איין זאך, וואס זאל ער טון? שטעלט זיך אויף און איך הייב אן מיט א פרישקייט. וואס האט די תורה דא געזאגט? ממש פארדעם שטייט אין די תורה ונשב בגיא מול בית פעור. Again, אפילו ער האט געטון א מעשה משוקץ עבודה זרה, אבער נישט סתם עבודה זרה אין א שיינע פלאץ, נאר בית פעור, די עבודה זרה פון פעור וואס איז די נידריגסטע פון די נידריגסטע וועגן פון עבודה זרה. זאגט די פסוק מיט דעם אלעם א קלאפ אין טיש, ועתה, א נייע זאך, א נייע בלעטל, שמע אל החוקים ואל המשפטים, דו הער אויס, טו די ריכטיגע זאך, טו די רצון השם, טו די מצוות השם, הייב אן מיט א פרישקייט, והכל על מקומו יבוא בשלום, Thank you for listening and have a wonderful evening.